Hey, keep on the hiking. By the way, huwag ko nang stay. Sí. Papi, ito yun namin. Ito namin yung enerhiya. Ito konektami. Blessings and awesomeness. Boss, kita hiking pa po. Ovvio cosa, non libertà, abundancia, Cosa kita tremendo. E non só ele mi vida más. Até de maneira mais barata mesmo. Que da young, mas que da vital, des joy me. Para mim, a conexão com a natureza. Para mim, uma vida larga, coisa que não. Quando me sai de casa, me entra de ar fresco. Luxo. Kita hike po, sir. Kita hike? Kita hike po, sir. Vida. Quando me treina de moneda, tem outro mundo para treinar. Nem ninguém vai em casa. Vamos aan de hike. Waarom hiken jullie? Dick, waarom hike jij? Het is een rustgevend. Omdat... De hele dag op een reet, zoals we het gewoon in Nederland zeggen. Teamwork. Je eigen balans. Je grenzen. Ja, normaal heb je grenzen.